Non het pen kali ardi dingpiklo, sitame council atum abang nangpangkreve, lapen ladak nanglangle. Alam nangchechakpo, Monsing Rongpi MLA ahut ta vanglo, alam nangchechakpo akam thangta avelo. Lasi nelitum pini an abangke rat aning kipu alam ke lahelo. Ladak nelitum bang alongle le kithi kali, nelitum methang alongle si nelitum, methang ahem si nelitum, nelitum ingsamjin pen, ning ingsamjin pen nelitum chedo longle. Lalo nelitum akari. Lasi nelitum methang ahem kachedo ta nelitum thi nanglang bhe. Methang alongle nelitum kachedo si nelitum thi nanglang bhe. Dei, lasi non penang rat atum ningjepo. Laso Karbi Anglong apharman, adui ahoi apharman pen nelitum ipran damjui tame pusi pu. Sita lake jok ta apran ta dam longle. La Karbi Anglong apharman, la adui ahoi apharman pen inut bak a-Karbi apran damjui tha, lake council free dak ke. Athema nangtum council kachari atum si lake nanglang nangpu nelitum kecheng pen pu-etlo bo. Nanglitum aphan lahai adui ahoi nangpachelang nangpu aphansi nanglitum aphan CEM, EM, MP, MLA, MAC nangpinchonglo bo, nangpethelo bo, nangtum aphan nangpehailo bo. Non kopusi dak lahai adui ahoi along non ingsamri nangji ke. Lake nelitum non tame ladak adui ahoi along kedok arat kesung alam nangtum nangchinidun pame nangji. Lapen nelitum rat pen pudaklo. Jongsi inut bak adui ahoi ajoine pen labangso alam ki pen inut bak apran damjui ma, nanglitum council kachari kethe keding atum daito che-en nangji, lapen nanglitum alongsi adai thedung do, lapen nelitum bang suri pharo ladak rat ko-an ma kedo. Nelitum chingrumpet pen arnisi ko arni council along vangsi nelitum council nangpridak nangji, Meghalaya chomang atum pen chubohong ya aphrang nangtum aphan nangpulang. Kali pulote nanglitum chelang-ut. Pi apotlo, Rupsing Teron pini dak vang hai heta roi itum athengno. Nangtum ke MLA kali. Itum dorkar nei ador kesun nei. Itum akorte atum areng isu. Non itum sodet non amat te malo dak si nalangji. Dei. Ante pini itum asa Tuliram Ronghang atum mo pen pulo itum akorte ta vangne. Itum MLA tebok he pini Umpaveng anchot kevang hai non itum rat angno nangthan hailo ma. Border dak helo nangtum isi arni pu. Nangtum ke MLA kali. Pini Kaipong nupak chevang non pu komas. Pi apotlo, Rupsing Teron pini dak vang hai heta roi itum athengno. Sorsa ta kepathe ta itum lo. La ba itum chini nangji apot. Netum si nangkapathe apot. Netum nangtum aphan nangpasun un pu abang ilitum along ining cherot khut nangji. Kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum itum aphan nangkelang pangkrevelo. Nanglangledet ta laphan pahai lethot nangpipedet ta laphan nangpahai lethot ma nanglangrop-lo. Lasi itum nangmekprang nang. Bang Meghalaya so pune MP MLA itum nangledet. Bang nangchingvai-et. Kopi apot itum council nangledet. Second lalo. Karbi Anglong kachari pon akethe keding atum. Komatne jongsi alanglitum aphan kejongdun do, Karbi, komatne Karbi Anglong si alanglitum aphan kejongdun do pulote kether kehap ahem arit pidam edi puta ther the. Hala adui ahoi atum nanglelo pulote ano ingthong det amek avedet titi bang la Karbi Lo Charli Asong pen sodak pen alangliphan pinremlo. Lapen abangke ajat lo, kopu lapane. Kopine chudit rak amat pen abangke meeting nanghanglo apot. Pen abangke nelitum ta dunpo, nanglitum nangkachetoidun, dak pen abangke thom nangdunpo apot. Itum chingki chethandunpo nanglitum apharman, adui ahoi apharman. Halabangso kachingvai along jongsi ilitum arat aphan ani nangpangsam thekthe, ilitum aphan, ilitum akari nangpapleng thekthe pulo tangte, ilitum pini ladak kachingrum bang pharo apot penapdik itum suri suri angmung chingrumsi council aphan ang-i pavang rup chesong. Nanglitum aphan nangjaponji, lapen nanglitum aphan man kaiketa nelitum aphan arjap thipji pu nanglitum aphan lamchak nangchipisi, neli lamthe ingtonlo. Kardom. Karbi Anglong pen give and take agreement ateng pen kipitang alongle nangkelang lapen nangkepun lason halatum. Lapen halatum ateng pensi administration ke keklempo pulo rokomlo. Lasi longle Karbi atum alongle ta halatum kipun kadokave pusi pu. Amatsi haladak chebohonglo, jarso chechok hoihoilo, amatsi Robertson Timung, Lawrence Timung asopo abang aphan ke aphu thengvaklo. ketheng ke chomangpi pusi pu amat la along anut kaprek atum ta thengdunlo. Ajahak atum halatum kipu ateng ke Meghalaya police atum seta civil dress pensi kevang pu helo, ahok ron ne pilo ne. Lapen Assam police atum abangke aphi si keledun pusi pu. Amatsi aphi ledun seta Assam police atum thangta klemkledetlo. Karbi atum aphansi nangtum damserak non pu aji puchot pusi.